Thiampute Lekhabu, bung 16. A thupi: Tatna ni chu. Chang 1. Chun, Lalpa âng ah a thillat lai tak ua a la thi ta Aron chapa panite thi nung in, Mosi kiang in Lalpa chun thu a hun gen a. Chang 2. Mosi kiang ah Lalpa chun, La u Aron kiang in zia gual hin gen in: Maichâm chung ah um, zangaina chutpha umna puanjâk sung, mun thiangtho ah chun bangtik hun hile le hung lût kin; chutilo chun thi mai ding la hi. Zangaina chutpha chung ah sûmpi'n hung kilâk ding ka hi ngal in. Chang 3. Zia gual hin Aron mun thiangtho in a lût sek ding ahi: Gitlo thoina thillat ding bawngchal tuai khat tawh, hâlmang thillat ding belamchal pakhat tawh. Chang 4. Ama chu puan malngat thiangtho ah kivan intin, chuleh, a taksa chung ah puan malngat tawka nuai nei intin, puan malngat kawnggâk ah kigâk intin, chuleh, puan malngat dialkop a kop ding ahi. Ziate hi a sil leh chên thiangthote chu ahiu; tui ah kisil in, ziate ah chun a kivan ding ahi. Chang 5. Chun, Israelte gitlo thoina thillat ding kêlno pani tawh, hâlmang thillat dingin belamchal pakhat a hun lâk ding ahi. Chang 6. Chun, Aron in ama gitlo thoina thillat dingin bawngchal chu lân intin, zia chu ama leh a inkuante â dinginle kitatna hi'n a. Chang 7. Kêlcha pani hun la'ntin, kikhopna biakbûk kotbul ah chun Lalpa âng ah hun chawi intin. Chang 8. Aron in kêl panite chung ah chun aisan intin, khat chu Lalpa â ding hi'ntin, a khat zawk chu Azazel â ding hi hen. Chang 9. Aron in Lalpa ai ah ke zaw chu la'ntin, gitlo thoina dingin lân in a. Chang 10. Ahi'n, Azazel ai ah ke zaw kêlcha chu kitatna bawlna ding ah Azazel â ding ah gamthip ah hing sua dingin Lalpa kiang ah a hing ah lat ding ahi. Chang 11. Aron in ama gitlo thoina thillat ding bawngchal chu lân intin, zia chu ama leh a inkuanpite â ding ah tatna a bawl ding ahi. Chun, ama â ding ah gitlo thoina bawngchal chu a thalup ding ahi. Chang 12. Lalpa âng ah maichâm ah kipat in meilâkna kuang, mei-âm ah dim hun la'ntin, gimtui gawtnêlsa a khut dim a chawi in, puanjâk sung lam ah chawilût in. Chang 13. Thuthung thingkuang chung ah zangaina chutpha chu meikhu'n a tuam theina ding leh a thilona dingin, gimtui chu Lalpa âng ah mei chung ah chun a koi ding ahi. Chang 14. Bawngchal thisan chu la'ntin, a khut zung in zangaina chutpha mailam chu thekhum intin, chuleh, zangaina chutpha malam chule sagi vei a thekhum ding ahi. Chang 15. Chuleh, mipite gitlo thoina kêlcha chu that in, a thisan chu puanjâk sung lam ah chawi intin, chun, zia thisan chu bawngchal thisan a bawl gual ma khan, zangaina chutpha malam leh a chung chu a thekhum ding ahi. Chang 16. Tichun, Israelte thiamlona leh a buaknateu leh a thil hikhialnateu zosia ziak in, mun thiangtho pen hithianna a bawl ding ahi. Zia gual ma chun, a buaknau lak ah um kikhopna biakbûk â dingin le a bawl ding ahi. Chang 17. Israelte leh ama leh a inkuanpite â ding ah tatna bawl ding ah a lût sung in, a hung pawt kit masangsia kikhopna biakbûk sung ah kuama a um lo ding uh ahi. Chang 18. Lalpa âng ah um maichâm lam ah kipat in hung pawtdok intin, zia â ding ah chun tatna bawl in a; chun, bawngchal thisan tawh kêlcha thisan chu la'ntin, maichâm ningbawkte a nu kîmvêl ding ahi. Chang 19. A khut zung in thisan chu sagi vei thekhum in hi thiang intin, Israelte buakna ah kipat in mun thiangtho chu lan in a hi thiangtho ding ahi. Chang 20. Chun, kikhopna biakbûkte, mun thiangtho leh maichâmte latna a bawl zaw phat leh, kêlcha hingna lai chu pui intin. Chang 21. Aron in kêlcha hingna lai luchung ah a khutte ni ngat in, Israelte sukkhialna zosia, a gitlonau zosia leh a thil hikhial zosiau chu puang in a; tichun, a thakmang ding ah guat ah umpa chun gamthip lam in a va thakmang ding ahi. Chang 22. Kêlcha chun mi umlona gamthip ah chun a gitlona zosiau pawmang intin, gamthip ah chun a tha suak ding ahi. Chang 23. Chun, kikhopna biakbûk sung ah chun Aron hung lût kit intin, mun thiangtho ah a lût lai ah a puan malngat sil leh chênte chu lip tha'ntin, zia tak ah chun nusia in a. Chang 24. Mun thiangtho ah chun kipumsil intin, a kicheina ngai ngai ah kichei kit in a, hung pawtdok intin, ama tawh mipite â dingin hâlmang thillat chu lan intin, tichun, kitatna a bawl ding ahi. Chang 25. Gitlo thoina gansa thaute chu maichâm chung in hâltum in a. Chang 26. Kêlcha Azazel â ding ah va thakmangpa khan le a puante sawp in, ama le kipumsil intin, zia zaw chuleh giamun sung in a lût bep ding ahi. Chang 27. Gitlo thoina bawngchal leh kêlcha, a thisan uh mun thiangtho ah gitlo tatna ding ah kilan pen chu, a vun tawh a sa chu a êk pum ah giamun pawlam ah pawdok in, mei ah a hâltum ding ahi. Chang 28. A hâl a pangpa chun a puante sawp in, kipumsil intin, zia zaw chuleh giamun ah a lût bep ding ahi. Chang 29. Zia hi la kumtuang dan ding ua guat chu ahi: Tha sagina, a ni 10 ni chun la kisukgenthei ding uh ahi; nanghaw hileh, la lak ua malzinte'n le na la sep lo ding uh ahi. Chang 30. Zia ni chun Lalpa âng ah la thiangtho theina ding ua hun hi thiangtho dingin thiampu'n tatna hun bawlpiak ding ahi ngal a. Chang 31. Nanghaw â dingin Sabbath um mit ni ahin, an ngawl ah la kisukgim ding uh ahi; zia chu kumtuang ah dan ding ah guat ahi ngal a. Chang 32. A pa thatheng ah thiampu nasêm ding ah sathaunu ah hithian ah um pen pen in, tatna bawl dingin thiampu van thiangthote ah chun a kithuam ding ahi. Chang 33. Ama chun mun thiangtho â ding, mipite â ding, kikhopna biakbûk â ding, maichâm â ding, thiampute â ding leh kikhopna mun ah mipi zosia â dingin tatna a bawl ding ahi. Chang 34. Zia hi Israelte gitlona zosia tatna ding ah kum khat ah khatvei la bawl ding uh chu ahi, a tia. Tichun, Mosi'n Lalpa thupiak gual in a bawl tai. Thiampute Lekhabu, bung 17. A thupi: Pathian pom tâk kithoina mun chu. Chang 1. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 2. Aron tawh a chapate leh Israelte kiang in zia gual hin gen in, a tia. Zia hi Lalpa thupiak chu ahi. Chang 3. Israel inkuan ah mi himhim in bawngchal a hem, belamno a hem, kêlcha a hem, giamun sung hileh, a pawlam hitaleh, a thalup himhim uh chun, Chang 4. Kikhopna biakbûk kotbul ah, Lalpa biakbûk ngei ah, Lalpa âng ah lat ding a hun choilo chun, zia mi chu thisan sua ziak ah bawlkhial ah ngaw hi'n a, thisan a sua ta ngal a, zia mi chu a mipite lak ah kipat in nawdaw ding ahi. Chang 5. Israelte'n gamlak ah a gan thalup uh chu Lalpa kiang ah a hun lat ding uh ahi. Kikhopna biakbûk kotbul ah thiampu kiang ah hun chawi intin, ama'n kichamna thillat dingin Lalpa kiang ah a lat ding ahi. Chang 6. Chun, thiampu'n mipi kikhopna biakbûk kotbul ah Lalpa maichâm chu a thisan thekhum intin, chuleh, a thau chu Lalpa kiang ah gimtui dingin hâltum ta'n a. Chang 7. Tichun, thithate kêlcha kiang ah kithoina a piak ua, nawchi ei zoksan tâk lona ding ua a khang zosiau ah a zui ding uh dan chu ahi. Chang 8. Chuleh, amau kiang ah la gen be ding chu, Israel inkuan lak ah mi hin gamdang mi la lak ua chêng hitaleh, kithoina a hem, hâlmang thillat a hem lan tapo chun, Chang 9. Lalpa kiang ah lat ding ah kikhopna biakbûk kotbul ah hun chawilo tapo chu, a chipite lak ah kipat paithâk ding ahi. Thupi: Thisan poimawna chu. Chang 10. Kuale Israel inkuan lak ah mi a hem, gamdang mi la lak ua chêng a hem in thisan a nêkkhâk chun, zia mihing chu do ing ka tin, ama chu a mite lak ah kipat in paitha ding ka hi. Chang 11. Taksa hinna chu thisan ah um ahi ziak in, zia chu la hinnau tatna dingin maichâm ah ka pia ta hen; thisan chun hinna a tan ta ngal a. Chang 12. Ziaziakchun, nanghaw leh la lak ua gamdang mi a chêng dente kuama'n thisan la nêk lo ding uh ahi, ti'n Israelte kiang in ka la gen ta ngal a. Chang 13. Israelte a hem, la lak ua mikhual chêng dente a hem khat chu gamvâk in sa ahiloleh vacha, sa nêk thiang va man kha taleh, a thisan chu sungtha'n leivui a buak khum ding ahi. Chang 14. Taksa zosia hinna thu ah chun thisan chu a hinna ahi ngal a. Ziaziakchun, Israelte kiang in, Bang sa le a thisan la nêk lo ding uh ahi; a ziak chu a hinna chu thisan ahi ngal a, ti'n ka la gen ta ahi. Kuale thisan ne kha taphot la lak ua kipat paithâk ding ahi. Chang 15. La gam sung ua chêng zosia leh mikhual chêng den kuale sapul a hem, sa mêklup a hem a nêkkhâk chun, a puante sawp in ama taksa le a kisil ding ahi. Nitâk lam masia buak intin, zia zaw chuleh thiang ta'n a. Chang 16. A puan sawp lo ah ama le kisil lo chun, a gitlo man chu ama'n a kipuak ding ahi, ti'n a gen a. Thiampute Lekhabu, bung 18. A thupi: Mimal bawl thiang leh thianglote. Chang 1. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 2, Israelte kiang in zia gual hin gen in: Keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi. Chang 3. La la chênnau Aigupta gam ah mite bawl dan gual ah la bawl lo ding uh ahi. Ka hun pailûtna, ka hun puilûtna ding Kanaan gam ah chêngte bawl gual inle la bawl lo ding uh ahi. A dan bawlteu le la zui lo ding uh ahi. Chang 4. Ka thuguatte la nit ua, ka dan bawlte hi la zui ua, la vop ding uh ahi. Keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi. Chang 5. Ka dan bawlte leh ka thuguatte la zui uh chun hing inlau; keima hi Lalpa chu ka hi. Chang 6. La lak ua kuama'n la chanau kinaipiu a jamaw la hawkdaw lo ding uh ahi; keima hi Lalpa chu ka hi. Chang 7. La pa mualphona dingin la nu jamaw la hawkdaw lo ding ahi; ama chu la nu ahi ziak in a jamaw la hawkdaw lo ding ahi. Chang 8. La pa zi jamaw la hawkdaw lo ding ahi; zia chu la pa mualphona ahi ngal a. Chang 9. La pa chanu a hem, la nu chanu a hem, in mun a piang hi henla, gamdang a piang hi ziang taleh, la suapi ahi ziak in a jamaw la hawkdaw lo ding ahi. Chang 10. La chapa chanu a hem, la chanu chanute a hem, a jamaw la hawkdaw lo ding ahi; nangma mualphona ahi ngal a. Chang 11. La pa zi chanu, la pa'n a hin piak chu la suapi ahi ziak in a jamaw la hawkdaw lo ding ahi. Chang 12. La pa suapinu jamaw la hawkdaw lo ding ahi; ama chu la pa chanau kinaipi ahi ngal a. Chang 13. La nu suapinu jamaw la hawkdaw lo ding ahi; ama chu la nu chanau kinaipi ahi ngal a. Chang 14. La pa suapipa zi sukha dingin a jamaw la hawkdaw lo ding ahi; ama chu la nu neu ahi ngal a. Chang 15. La mo jamaw la hawkdaw lo ding ahi; ama chu la chapa zi ahi'n, a jamaw la hawkdaw lo ding ahi. Chang 16. La suapipa zi jamaw la hawkdaw lo ding ahi; la suapipa mualphona ahi ngal a. Chang 17. Numei khat tawh a chanu jamaw la hawkdaw khawm lo ding ahi; a chapa chanu a hem, a chanu chanu a hem, jamaw le la hawkdaw khawm diak lo ding ahi; amau chu la chanau kinaipi ahi ngal un; zia chu thil kidak um tak ahi ngal a. Chang 18. La zi a dam sung in a suapinu zi'n la neikop lo ding ahi'n, la luppi diak lo ding ahi. Chang 19. Chun, numei a nîk buak nei sung ah la luppi lo ding ahi. Chang 20. La invengte zi luppi in la kisukbuak lo ding ahi. Chang 21. La Pathian min hi tempot dingin la suante lak ah mi himhim Molek hona ding ah la lat lo ding ahi; keima hi Lalpa chu ka hi ngal a. Chang 22. Numei gual in pawsal la luppi lo ding ahi; zia chu thil kidak um ahi. Chang 23. Kuale numei hi'n pawsal hileh ama leh ama kisubuak dingin gancha tawh a tatsual lo ding ahi; zia chu gitlona huaisia ahi ngal a. Chang 24. Zia thilte ah hin kisubuak kiu in; zia thilte ziak ah hin la ma-âng ua ka nawdaw ding namte kha a la kisubuak ta ngal un. Chang 25. Chuleh, gam nasan a buak ah, a thianlona ziakin ka gawt ta'n; gam inle a kam ah kipat in a sung ah chêngte a lodok tai. Chang 26. Nanghaw leh la lak ua namdang mi umte'n le ka dan bawl leh ka thuguatte vop pha'n, zia thil kidak umte himhim hi la bawl lo ding uh ahi. Chang 27. Zia thil kidak um zosiate hi la ma-âng ua um, a gam ah mite'n a la bawl ziak un, gam chu a la hi buak tau ahi. Chang 28. La masang ua umte a gam in a la luakdaw gual ah, gam chu la hi buak ua a hun luakdaw lona dingin. Chang 29. Kuale zia thil kidak um tak bawlte himhim chu a mite lak ah kipat nawdaw ding ahi. Chang 30. Chun, la masang ua umte chindan kidak um takte hi la bawl lo ding uh ahi; zia thilte ah hin kisubuak kiu inla, ka dan bawlte hi zui zing un; keima hi Lalpa la Pathian uh ka hi, ti'n gen in, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.